Na ya menem su sawalu i kuan tanu a. Ka endaw tanu maga makadunggul sa taman a magan mapita. Na sia menem sa mama na madakel i kawajib a babay sa leka. Ugaid na kumua tanu sa satiman bu. A nia ba i matindeg tanu. Mapakay i kiswa, tig i ustadz. Seka a mama, seka a mama, na di ka temagu sa ginawa. Ya den antu na si kaluma nengka na tagedtaben a benal. Ulian si kaluma nengka na malimusen ka nenggen sa manga pangarap nin. Ulian si kaluma nengka na marites a galimusen ka nin. Na kailangan seka na seka i mataw bagadya-dya sa mama. Da ka bukasu. Ayan ko pangistrapingan ka nga sakitan nengka. Ka ya tig u Rasulullah, da kaya nin a mama, na tabin nin si kaluma nin saguna magabi menem a da pelakan nin. Da kaya nin ka mama. Na ya inipamandu nu Allahu Ta'ala kanu namba a hal u babay. Ya maitu na betad u babay. Tagedtaben, di nengka kalinian i adat nin, endu di nengka kalinian kanu pinamali nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na ngin i advice u Qur'an sa leka? Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa ja'alallahu fihi khairan katsira." Namba i advice u Allahu Ta'ala sa leka. Basta ma-sustain ka, ya pengin i katagedtab i kaluma nengka kabukasu nin. Na magaga nengka sa mawan ka i kabukasu nin ba antu ka makapamaguyag ka sa mapia sekanin, sa ma-sustain ka. Na aden pembuaten nu Allahu Ta'ala kanu dalem u tiwalay nu ba antu a madakel benal a mapia, tig u Allahu Ta'ala. Wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Balin nu Allahu Ta'ala kanu tiwalay nu ba antu i madakel a mapia. Sabap kanu kinatigkel nengka. Na ngin a mapia a tiwalayan? Da gaid maproblema na kamal. Da gaid maproblema na pamilya. Da gaid katinan na pamilya. Kagina su manga wata a nakatampung na katawan nilan mamagagiagias. Ya nin maana na su tiwalayan nilan, su mama na inipaguyagan nin pipia su kaluma nin. Apia pan bukasu na sekanin i mataw. Kagina ka maitu, ya makaya a pamilya na uman gaid lu paguli sa kamal, ya nin maana a wata nilan kapembitialan a kamal, ya nin maana masla benal a tila kanu pamilya i uman gaid lu den pembitialan i kaluma ya, sa ya nin maana na kamal kagina di pagayun. Na langun a nia ba na basta ukitan tanu i Qur'an na di tanu kapasangan. Uway, basta lemiu tanu kanu linsia na Qur'an, na kapasangan tanu. Kapabanday a. Kapabanday na matari engineer sa nia ba i mapa na pembalen, na bun lemiu ka lu ba na kapasangan ka u manga lebur. Kapasangan ka. Kagina limawa ka sa linsia. Na nia ba i linsia na Qur'an. Mangaluma ka, Qur'an. Kemamal ka, Qur'an. Endaw san i masabet, Qur'an. Gumandar ka, Qur'an. Pamilya ka, Qur'an. Langun na san ka i pagandutan sa Qur'an. Kagina namba i linsia tanu na Qur'an. Para di ka makasibay. Sa ka mbalingan sa Qur'an ka san ka bali karulatan. Mangaluma ka, tu pan ka mangaluma ka, kagaiganan ka, na tanda sa nakaliu ka sa linsia na Qur'an. Ka da maigen sa Qur'an a nia, maimutan. Na enduken? Saguna pegkadakel na bun i pangaran, bagarungapo na nan i kadakel a bulu. Ka di pan makambitiala da binuaya. Na aden pan a namba i martabat nin na binuaya. Oy, di ka pakasabut a. Ya bu di ka pegkabali sa wata nengka buaya. Ya bu di ka pegkabali sa wata nengka bulu. Na entu den ba i pangimpatay nengka. Inunta gaugat den pa-text me i wata nengka. Na ngintu ka ya nengka ipatay lun su manga agung? Mairito kanilan. Di ko matanggap. U da kulintang, da agung, da unta. Unta na mata nengka, ya ka pinupukiu nengka. Ipapatay nengka i agung. Inunta na penalodi ne perawatan nengka kami text mita. Nia nengka ipagungen u agung. Na langun a nia ba na sistema a nakaliu kanu bitikan nu agama tanu a agama Islam. Pegkadakel a benal. Di ku katawan manga 30 lagun saguna ngin den i makauma sia, makaunga sa kapangaluma. Nia den ba i makangga sa kagakaluma. Ka pegkadakel, pegkadakel. Paganay manga kawa. Na kawa mana basa na Iranun a kawa kawali. Ugaid na ya kawa, katawan i kawa. Bagu mbitiala na makanggay ka sa karakel in. Kagina ibageng ka sa langun na magagaya madtaw. Kagina gasolina nia mambu. Saki makaya na kailangan ku bun intu mambu. Ka di ta makatanggung sa nia sa Petronas. Lekitaw ba nia. Di ta makatanggung sa Petronas, maya tanggung nia pan a kawa. Langun na unggulan tanu na iudsa tanu sa Qur'an. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih. Langun na kaprobleman kanu endaw di nu pamagayunan na mbalingan kanu sa Qur'an, endu sa sunnah nu Nabi. Na endaw tanu sia ba. Ya nin karakel pedtimbaka. Di ba magayun, na Bangsamoro to Bangsamoro. Lemu ka sa saged na pedtakbir. Semia ka sa bala na pedtakbir. Lemu ka na mabagel i katahajud in. Nia sa ba mabagel i katahajud. Endaw tanu sa. Kagina di tanu pembalingan sa kanu Qur'an endu su hadis Rasulullah. Magatras taw sa Peru a, kapupuken taw nian. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ipaguyagan nengka sa mapia su kaluma nengka, seka mama. Na ya pembitiala sia kapaguyaga. Ya uslub a Qur'an na wa ashiruhu. Kapaguyaga. Tig u pananahu na tig a lil musyarakah. Ya nin mana kapaguyaga, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ipaguyagan nengka sa mapia. Paguyaga kanu dua. Na kapaguyaga na bumaba. Na paguyaga kaw. Allahu Akbar. Paguyaga kaw. Ka wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kapaguyaga. Dikena ya nengka bu masustain na nami. Allahu Akbar. Sustain ka bun i na. Sekanu i pemanaw na, ka sia ku petendu i wa, sekanu i pemanaw na. Anan tu, takena ku na nia menem sa social media. Wa, nia importante ti mendua ku, ha. Sustain ka i mauyag nengka bun i nan. Ha? Na sekanu na mati margi muna. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ipaguyagan nengka sekanin sa mapia. Fa in karihtumuhunna. Amaingka aden kabensian nu, tig u Allahu Ta'ala, kanu manga babay nu. Taman kanu pangagi nilan, taman sa kanu adat nilan, taman kanu binali nu Allahu Ta'ala sa kanilan, na edsabari ka intu ba, tig u Allahu Ta'ala. Kagina enduken, sa kanu kadsabar nengka lun, endu katigkel nengka lun, wa ja'alallahu fihi khairan kathira. Na baluin nami, tig u Allahu Ta'ala, kanu pagiltan a tiwalay nian i mapia a katiwalay. Mapia uyag-uyag. Mbata kanu sa mapia, masustain sa mapia su kapamamay. Ra problema. Na nia ba i upama nin, na ped sa kanu advice u Qur'an sa lekitanu, a makipantag kanu kagkakaluma ka, nia ba i inisa tanu. Di tanu lemiu sia ba. Basta lemiu tanu, na kapasangan tanu ka, getanan tanu. Getanan tanu. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na entain i, tig u Allahu Ta'ala. Wa man yuridillaha, entain i, tig u Allahu Ta'ala, i kalinian nu Allah i kataufikan i pusung a taw anan sa lekanin su agama, makaludep kanu pusung a taw su agama. Na namba a taw na malemu a bun i kanggalebek in, katalima nin kanu langun nu agama. Da malegen sa lekanin, kakalemuan a benal. Ya nin sulang a, entain i, tig u Allahu Ta'ala. Entain i taringan, tig u Allahu Ta'ala, kanu namba a tutulun nu Allah, ka-Islami, na namba manga taw, na ka'annama yas'adu fis sama, tig u Allahu Ta'ala. Mana bun bamanik lu sa langit. Kinadtalu nu Allahu Ta'ala, sa'ada, kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa yas'adu, na mana bun tig nin inging u kabamanik na yas'adu, pebpani-pani-panik, taman sa makauma 10. Na di katawan i pamanik, langun a mamanik, uman maka-step, uman maka-step, bagiseng i getan nin, penggetanan, penggetanan. Katawan i getan? Sia sa Maranao getan na maya ba, malutu na. Manga badak, manga lutu na. Kamasi, na namba i getan. Ya penggetanan na di pakaginawa. Uman ka maka-step, uman ka maka-step, uman ka maka-step. Gasiul i oxygen ka anan kagina pila ka hectare bu i gaganat sa baba, taman nu 10, pila ka hectare bu i inenggay nu Allahu Ta'ala gauman a oxygen ka. Layug-layug. Na makalu ka sa puncak nin, gasiul den i napas nengka, ya tabia bagel ka sa plane kagina gatabangan ka na oxygen. Gasiul. Na mamba i taw tig nin a di taufikan nu Allahu Ta'ala sa ka-Islami. Di enggan nu Allahu Ta'ala sa taufik i pusung nin. Di tutulun nu Allahu Ta'ala. Na mamba tig nin i taw anan. A ya nin mana na da taufiki nu Allahu Ta'ala. Mana bamusug tig nin a gay-gay nin pegkaugatan na penggetanan. Na mamba, amaingka ka di makasibay, di tanu taufikan nu Allahu Ta'ala kanu kapangemel-kemel, kanggulalan kanu Qur'an, na endu su maana nu Qur'an, na endu su kapamandu nu pamandu sa lekitanu, dayun sa dayun na getanan tanu bun, getanan tanu, kagina ya nin mana na da sa lekitanu su taufik nu Allahu Ta'ala, endu kapembenala kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala. Sa maya ya bu masama kapembenala. Ku ya mbitiala i bag-explain endu pembatia sa Quran, midtatapis i manga qurra sa lekitanu nin. Namaten i kaped a pababatia sa Quran. Da den sia gabang. Da den su manga ped a pababatia sa Quran a manga batu. Na nia ba i makatundug i natanan. Itaton temo na sa kami. Example i tularan, na maya inna lillah, maya dosa, maya nabi nalibuan na.